Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo besti-besti, bunda-bunda sekalian, apa kabarnya? Semoga dalam keadaan sehat-sehat saja ya. Di sini Ade Rapi lagi berjemur ya besti, karena Ade Rapi lagi batuk dan pilek. Makanya setiap pagi dijemur. Karena dengan berjemur banyak manfaatnya dengan berjemur selain dapat vitamin D dan bisa menambah atau memperbaiki sistem imun tubuh. Jadi berjemur dengan sinar matahari di bawah jam 9 ya bun. Lanjut bun, ini kasih Dede Rapi obat tradisional ya. Saya sih kurang tahu ya bun namanya, tapi kata orang-orang tetangga di dekat kami nih katanya ini tewuka. Nah ini dia bun ya umbinya yang kita ambil. Nah sebelumnya kita parut dulu ya bun umbinya. Ini saya sudah cuci ya bun sebelumnya, sebelum diparut. Kemarin Ade Rapi pernah batuk pilek juga bun, jadi obatnya ini. Pernah juga sih sempat napasnya gorok-gorok gitu. Lanjut bun. Ini dia hasilnya bun, diperes dulu lalu kita kasih ke Ade Rapi bun. Rasanya ini hambar ya bun, gak ada rasa pahit-pahitnya, jadi Ade Rapi mau-mau aja minumnya. Ini obat mujarab banget ya bun. Kemarin Ade Rapi batuk dan pilek, terus ada bunyi korok-koroknya gitu. Alhamdulillah dengan minum obat ini sembuh ya bun. Nah ini Ade Rapi habis minum obat bobo ya bun, mungkin sudah agak enakan. Oh iya bunda-bunda, di tempat bunda hari ini cuacanya panas enggak bun? Kalau di tempat saya cuacanya sangat panas bun, tuh lihat di luar terik matahari. Jadi bunda-bunda, besti-besti sekalian yang area Kalteng, khususnya Palangkaraya, kalau keluar jangan lupa pakai jaket ya, karena cuacanya sangat panas. Sampai di sini dulu ya bun. Jumpa di video selanjutnya. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.